Leitung pilna leh siamnate kichinna nei kei. Ka oih zaila ka lel thute Toupa sathau nilou. Pathian hoihnate tangin, tuni takin a ka tuailaipihte, i biak Pa Pathian ngaina a hong paikhawm te tengteng ziakin a Pathian min ka phat masa hi. Tuni takin a mi tampite'n hibang hunte zang nuam mahleh zang theilou a, a biakbukte khak a om a, himahleh leng eite Pathian hoihnate tang a tuni a amah phat thei ding a Pathian in hun pha piak ziakin leng Pathian tung a kipahthu i gen ahi. Tulai khovel a in buaipih hipi COVID-19, hiai hi mi tampite hiaite ziakin a sihna hanmual ah na liam ua, khenkhatte damlouhna ziakin damdawi in te a om in a, khenkhatte nu leh pa, u leh naute tanin lungkham takin a om uh chih i thei a. Tuni'n a Pathian hoihnate i tang uh chih i thei a. Ka tuailaipih hiai a hong paikhawmte'n a Pathian mai ah thumkhawmna nei in a om leng chih hi ka deih ahi a. Hiai ding a i thumna la hi dingin a, Toupa hon damsak in ka dam ding uh, hong honkhia in ka hing ding uh ahi. Ka gam uh, ka nam uh hi, hiai hipi sese leng hilou in a ka gam sung uh, a biktakin a ei Paite te bang i nam sung uh hi buaina tuamtuam, i nam sung a leng kituahlouhna nasatak a om chih i thei ua hi, gen se leng ngai kei. Hiaite akipan a hon damsak thei mihingte pilna siamnate zangin a, i theih dandan in a kilem sawm mahleh leng i kilem thei kei uh. Hon damsak thei Toupa Jesu Khrist chauh ahi chih hi i theih ding uh ahi. Tuni takin a i ngen ding ua, Toupa, ka gam uh hon damsak in, ka nam sung uh hon damsak in, chi'n a Pathian kiangah ngen in thum ding ua. A ding theite dingin a, khukdin theite khukdin in a, Pathian hi tuni takin a, ei hiai a hong paikhawmte'n Pathian hi i gam i nam a dingin a, a biktakin a tulai hipi leng lak akipan a Toupa'n i nam uh hon venna dingin thum in a Pathian mai ah kun leng chih hi ka ngetna hi. Tun a eimah mun lem bang chiat in a hoihsak bangbang a zalen tak a Pathian mai a kilankhia a thum dingin a ka hon ngen ahi. Pathian phat a, la sak nuam ka sa mahmah mai a. Tun takin hi, ken in la khat ka hon tel ut a. Toupa itna ka ngaihtuah chiangin thupi ka sa mahmah mai a. Vantung a angelte'n siangthou, siangthou chia phat uh i Toupa Jesu Khrist. Vantung thupina bukim a thuam a om, tua mun a om i Toupa. Nang leh kei hon it ziak a leitung a hong pai Toupa Jesu Khrist a hon itna ka ngaihtuah chiang thupi ka sa mahmah mai a. Tuni'n hi Laisiangthou i muh mah bangin, aman ei a ding thil bangkim a hon zohsak ta. Tun a eite a dingin van mun ah mun hon bawlsak in a om ahi chih hi Laisiangthou ah i mu a. Tuni'n i nuntakna, keimah mah in leng ka nuntakna, ka zatna, ka ngaihtuah chiangin hi, hon hihbuai thei thil chi tuamtuam tampi a om a. Ka tunna ding mun ngaihtuah lou in, ka kim ka kiang a thil omte salam mit a et hun a tam a. Setan a pil mahmah mai a. Tuate ziakin hi, a changin hi, lungbuai takin ka om kha zel a. Himahleh, tuni'n hiai la ka zak a in hi, ka nuntakna san, ka hinsan hi chiang mahmah ka sa, hiai la phuaktu, unaupa, heutupa C. Lalzarmawia ahi a. Aman hichi'n ana gelh a, gamchiam lam zuan a, zuan in hatlou tak mai in nisim ka pai a. Hi zong aw, Toupa hihbuaitu a tam ngei, ka pai siam lou. Setan gal in kei hon bawm, nangmah taisan dingin, taimangsan dingin. Hi zong hatlou pen in zong ka pial ngam lou. Pa aw, nang in hon len den in, nang a ka hi kumkhua din, a chi a. Tuni takin hi, hiai a hong paikhawm leh ana ngaikha ding mipite'n leng, tua la thu hi hoihtak a ngaihtuah in, i tunna ding van mun ahi a, tua mun en in, i salam mit a hak lou in, khalam mit a hak in, tua la thu ngaihtuah kawm in, tun takin sakhawm le, hichi ahi, nang a ka hi e, chih la i sa di. pai a. Aw Toupa, hih buaitu a tam kei. Ka pai siam lou. Setan gal in kei hon bawm, nangmah taimangsan ing. Hi zong hatlou pen in zong ka pial ngam lou. Ka pial ngam lou. Pa aw, nang in hon len den in. Nang a ka hi e. Kumkhua ding. Ka siamna pilna zongte. Pa aw, nang a ka hi. Hiai hi ka thupi pen. Nangmah phat ding. Tun aw Toupa, hiai hi ka thei a. Kipahthu kon hilh. Ka chinlouhna ah nang in hon pom in. Na hon it hi. Ka khelhna khempeuhte hi miten thei delh mahleh. Pa aw, nang ka khelhnate na mangngilh zel. Na hon itna ka phat zel ding. Nang a ka hi. Kumkhua ding. Ka siamna pilna zongte. Pa aw, nang a ka hi. Hiai hi ka thupi pen. Nangmah phat ding. Tun aw Toupa, hiai hi ka thei a. Kipahthu kon hilh. Ka chinlouhna ah nang in hon pom in. Na hon it hi. Ka khelhna khempeuhte hi miten thei delh mahleh. Pa aw, nang ka khelhnate na mangngilh zel. Na hon itna ka phat zel ding. Nang a ka hi e. Kumkhua ding. Ka siamna pilna zongte. Pa aw, nang a ka hi. Hiai hi ka thupi pen. Nangmah phat ding. Toupa Pathian, na hoihna na hon tangsak lai a, tuni tanpha Toupa, nangman koute hinna ka dam na hon hoihsak man na kipahthu kon tun masa hi. Toupa, nang na hoih a, na vualzawlna Toupa simsenglouh na hon tangsak a. Tuni'n Toupa nangmah phattheihna dingin hun na hon piak ziakin na kiang kipahthu kon tun ahi. Toupa kou adingin thil thupitak na hon hihsak a, na vualzawlna simsenglouh Toupa nangmah na hon pia. A changin Toupa haksat hun bang, a chang kipah hun bang Toupa ka tuak ua. Tuni'n leng Toupa, na tungah Toupa ka vui kei ua. Koute ading thil thupitak na hon hihsak tengteng ziakin Toupa na min kon phat a, na kiang kipahthu kon tun ahi. Toupa, na hon thil tuahsakte ziaka Toupa, nangman koute hoih zawkna dinga na hon tuahsak ahi chih ka thei a. Toupa, tuni'n hi na awte thei za Toupa, nangman koute na hon sinsak utte Toupa thei thei dingin Toupa na kha in hon thuam dingin ka hon ngen ahi. Tun takin Toupa, nangmah phattheihna dingin aw na hon pia. Huan a Toupa, na aw zak theihna dingin bilte, huan a mitte na hon pia Toupa, tuate bang na hon piak ziakin na kiang kipahthu kon tun ahi. Tun takin Toupa, nangmah phat ding na hih zahin leng Toupa kon phat zou kei uh. Himahleh Toupa ka hih theih tawpkhawk a kon hihte uh Toupa, nangman gimlin hon sangsak inla. Hiai hun sunga ka hih khelh, ka sak khelhte uh Toupa, na deihna toh kituak lou ka hih khak om leh Toupa na ngaihdamna kon ngen a. Hun hong pai tou zel dingte leng Toupa tua banga na mai a ka hih khelh nawnlouhna ding na kha in thuam dingin ka hon ngen ahi. Thupina, pahtawina, minthanna tengteng nang hon pia in, Toupa Jesu Khrist min kong thum hi. Amen.